Helo, bore da, Mr. Mathias yn fan hyn, a beth dwi'n mynd i wneud heddi yw cyflwyno y dasg am yr wythnosau nesaf i chi gyd. So, beth ni'n mynd i wneud, ni'n mynd i creu, os ni'n edrych ar Google Classroom fan hyn, tygy'ch tasdan rheolaeth. So, mae angen i chi wneud hwn yn annibynnol ac mae'n bach yn anodd i wneud amser i chi gartre a ddim gyda'r offer cywir, ond gobeithio gallwn ni wneud hwn gyda ddim problem o gwbl. So, beth yw'r dasg? Y dasg cyntaf, os ni'n mynd nôl i fan hyn, ydy gwneud bach o ymchwil ar ddau gwefan. A dwi wedi ysgrifennu hwn lawr yn barod i chi ar fan hyn. So mae hwn yn dweud beth mae angen i chi gwneud i gyd. Ac y tasg cyntaf ydy disgrifio pwrpas pob un. So mae angen chi edrych ar dau gwefan gwahanol. Okay? Nawr, y ddau fath o gwefan dwi eisiau chi edrych arno yw gwefannau sy'n delio gyda cartrefi clyfar, smart homes. So, beth fydden ni'n wneud gyntaf nawr yw mynd ar YouTube, mynd ar Google a just teipio mewn smart homes ac y gweld beth sydd yn dod fyny, edrych ar y fideos. Nawr, jyst i ddisgrifio beth sydd gyda fi yn y tŷ fan hyn. Mae gyda fi boiler, a mae'r boiler yn cynhesu'r dŵr, a mae fe'n cynhesu yr tŷ, a mae hwnna wedi cael ei cysylltu i'r Wi-Fi y cartref. Ac os mae rhywbeth yn digwydd i'r boiler, fel bod yn torri lawr, mae hwnna wedyn yn rhoi gwybod i'r cwmni sydd wedi gosod y boiler i ddod allan a trwsio y boiler. Hefyd, mae gyda fi thermostat ar y wal, a mae hwnna wedyn yn mesur y tymheredd yn yr ystafell, a wedyn mae fe yn dweud i'r boiler troi arno neu troi bant. Hefyd, mae gyda chi smart speakers a cameras a stwff i ni gyd nawr, ond mae hwnna lan i chi ymchwilio. So, beth mae angen i chi gwneud gyntaf ydy, falle mynd ar Google, ffidio mas beth ydy smart homes, cartrefi clyfar. Nawr, yr ail dasg mae angen i chi wneud, wel, y tasg cyntaf yn ynde, yw, os dwi'n edrych ar hwn fan hyn, mae angen i chi ffeindio dau gwefan sydd yn gysylltiedig gyda cartrefi clyfar, smart homes. So, beth fydden ni'n gwneud, siŵr o fod, ydy teipio mewn fan hyn, smart homes, a wedi cael gweld beth sy'n dod fyny. A chi'n gallu gweld gyda Google, gallwch chi defnyddio Bing neu unrhyw porwr os cheises, mas o fi, gallwch chi edrych fan hyn, a chi'n gallu gweld lot o gwefannau. Ac ar y gwaelod hefyd, falle mae'n rhoi opsiynau eraill gallwch chi chwilio amdano hefyd. Smart home technology, how do smart homes work, falle bydd hwnna'n eitha da i edrych arno. Ac wedyn, os dwi'n jyst yn dewis yr gwefan yma, gallai jyst disgrifio beth ydy pwrpas y gwefan yma. Nawr yn glir, pwrpas y gwefan yma yw esbonio beth ydy cartrefi clyfar, beth ydy smart homes. Okay. A wedyn beth ni'n mynd i wneud, ni'n mynd i copio hwnna falle, a copio explain how stuff works, ac wedyn glido fe mewn i fan hyn. Okay. Ac cyn i fi glido fe mewn, falle beth fydden ni'n wneud hefyd ydy just teipio mewn beth mae hwnna yn dweud. So, beth oedd enw'r wefan yna, explain that stuff. So, mynd mewn i fan hyn, a just teipio mewn. Okay. So, dyna yr un cyntaf. Beth gallwn ni wneud wedyn ydy mynd mewn i'r un nesaf wedyn, ffeindio gwefan ar nesaf a dweud beth yw enw'r gwefan a wedyn beth ydy'r cysylltiad.
enw'r gwefan a cysylltiad. Wedyn, fan hyn, ni'n mynd i ysgrifennu beth yw pwrpas y wefan. Pwrpas y wefan hyn ydy esbonio shwt mae cartrefi clefar yn gweithio. Wedyn, y peth nesaf mae angen i ni wneud ydy beth ydy arddull T, house style. Nawr, house style ydy beth ydy'r cynllun y gwefan. Nawr, os ni'n edrych ar BBC Sport, ni'n gallu gweld pennyn melyn, band D, bwtwmau ar y top, a wedyn lluniau, a wedyn pennawd fel heading ar gyfer y stori. Wedyn mae gyda ni cloc i ddweud pryd gafodd y stori gyhoeddi, a wedyn pa chwaraeon mae'n gysylltiedig i. Nawr, ar ôl gwneud arddull yr gwefan, mae angen i chi sôn am y marchnad target. Nawr, y marchnad target ydy pwy mae'r gwefan wedi cael ei anelu at. Nawr, mae gan rhaglenni teledu marchnad target hefyd. Mae Sally Mali wedi cael ei anelu at plant bach. Mae Game of Thrones yn cael ei anelu at ydolion. So, meddyliwch pwy fydde eisiau darllen y gwefan yna. A wedyn chi'n gwneud yr un peth wedyn am yr ail gwefan chi wedi dewis. Cofiwch gwefan am smart homes, trefi clefar. Ac wedyn, y peth ola mae angen i chi gwneud ydy cymharu'r ddau gwefan i chi wedi dewis. So, gallwch chi ddweud mae'r gwefan hyn a bwtymau hyn, a mae'r gwefan hyn a bwtymau wahanol, neu beth bynnag, mae fel lan i chi. So, dyna beth mae angen i chi gwneud. So, hwyl am nawr, a siarada gyda chi wythnos nesaf.